Passou. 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 Vem. Passou. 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 Bija! Corre, Bija! Corre, Bija! Cadê a Bisa, pai? Cadê a Bisa, pai? Cadê, pai, a Bisa? Corre, Bisa, corre, Bisa. Vamos, vamos, Bisa, vamos. Vem, Brisa. Vem, Brisa. Pai, cadê, pai, a Bisa, pai? Cadê a Bisa, pai? Cadê, pai, a Bisa? Bisa, corre, Bisa, corre, Bisa. Bisa. Cadê a Bisa, pai? Bisa, Bisa, Bisa. Vamos. Vamos, Bisa, vamos. Corre, Bisa, corre, Bisa, corre, Bisa.